Mawa bwino wa lero lachisanu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mike Mlongoti kumapoyamba naye mitu yake. Zokonzekera za Presidential Charity Golf Tournament zili mchimake pomwe President Chakwera akuyembekezeka kukapikisana nawo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi atsogolera nthumwi za boma la Malawi pa msonkhano waukulu wa nduna wokambirana ndondomeko zokhudzana ndi thandizo la zachuma pofuna kuthana ndi mavuto odzakamba kakusintha kwa nyengo. Ndipo bwalo lalikulu la milandu ku Blantyre lakana pempho la chipani chotsutsa cha Democratic Progressive DPP pa mlandu omwe chipanicho chikufuna kuti bungwe loyendetsa chisankho la MEC lisagwiritse ntchito chiphaso cha unzika chokha mukalembera wa chisankho cha chaka chamawa. Takulandirani tiyambe ndi nkhani yomwe kuti President Chakwera ali mu mzinda wa Blantyre kudzagwira ntchito zingapo za boma. Pali chiyembekezo choti Dr. Chakwera mawa akhala nawo pa masewero a golf ofuna kupeza ndalama zothandizira ophunzira ovutika ku Limbi Country Club. Pakadali pano President Chakwera mawa akuyembekezeka kutsogolera akatswiri osewera masewero a golf pafupifupi 200 ku Limbi Country Club mu mzinda wa Blantyre pomwe akufuna kupeza ndalama zothandizira ophunzira osowa a msukulu za ukachenjede za dziko lino komanso anthu omwe anakhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi mwa ena. Masewerowa achitika masiku awiri kuyambira lero. Amini Musa wadza ndi nkhani yonse. Just a reminder that the annual mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anakhazikitsa mpikisanowo mchaka cha 2022 ndi cholinga chofuna kupeza ndalama zogwirira ntchito zachifundo zomwe mwazina ndi kuthandizira ophunzira ovutika a msukulu za ukachenjede za mdziko muno komanso kuthandiza anthu omwe anakhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi, ndipo masewero a chaka chino ndi achitatu chikhazikitsire. Mu zaka ziwiri zapitazi masewerowa akhala akuchitikira ku Lilongwe Golf Club ndipo kwa nthawi yoyamba chaka chino bwalo la Country Club Limbe ndi lomwe lichititse masewerowa omwe akuyamba lachisanu ndipo adzatha loweruka. Dr. Chakwera akatsekulira mwambo wa masewero wa chaka chino loweruka lino ndipo akasewera kuyambira nthawi ya 8:30 mamawa. Komiti yomwe ikuyendetsa mwambo wa masewerowa yati chaka chino ikufuna kupeza ndalama zokwana 600 miliyoni kwacha. Mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewero a golf mdziko muno Gift Kawamba yemwenso ndi wapampando wa komiti ya mpikisanowu akuti zonse zili mchimake ndipo akuti akuyembekezera mpikisano wopambana chaka chino. Zokonzekera zikuyenda bwino kwambiri. Ngati muna sabata yapitayi takhati kuthamanga koma panopo unati zinthu zambiri zamba kulunjika bwinobwino. Magolfers amene apanga register ndi okwanira ndithu amene timafunira. Makampaniso amene opanga sponsor ndithu abwera and zambiri paliponzoti zikupita kuchimake. Panopo tikungomalizisa kuti malowa Limbi Country Club akonzedwe kuti mtsogoleri wa dziko abwere ndi kuzakhala nafe pa golf tournament imene. Chaka chinocho tinalinganiza kuti titole 600 million. Ndithu taona makampani akubwera, ma sponsors kupanga sponsor ndithu kuchita kukhangata akulimbirana. No tembekeze weekend yopambana. Golf ndi sport yoti munthu akaboza sewera umaonkha golfa. Zoti ndiwe bwana, zoti ndiwe ndani, timazisiya ku ofisi konko. Tizakhala kuyenda ndi president kusiyana nawo golf kucheza nthabwala. Anthu ayembekezere nthawi yopambana kwambiri. Mchaka cha 2022 mwambowu unapeza ndalama zokwana 281 miliyoni kwacha ndipo anakathandizira ophunzira msukulu za ukachenjede komanso anthu omwe anakhudzidwa ndi mphepo ya namondwe. Timu ya Dr. Duncan Chidzankufa ndi Justice Ken Manda ndiomwe inapambana mpikisanowu. Ndipo chaka chatha mwambowu unakwanitsa kupeza ndalama zokwana 450 miliyoni kwacha zomwe anakamangira sukulu ya primary ya Mpasa yomwe inakokoloka ndi mvula ya namondwe wa Freddy, ndipo ndalama zina anakathandizira ophunzira a msukulu za ukachenjede zisanu ndi imodzi. Timu ya Shera Chinkhandwe ndi Saida Chondre ndiomwe inapambana ukatswiri wa mpikisano wa chaka chatha. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Ndipo padakali pano kampani yopanga ndi kugulitsa mbewu ya Sidiko yapereka 10 miliyoni kwacha zothandizira masewero a golf omwe mtsogoleri wa dziko lino anakhazikitsa ndi cholinga chopeza ndalama zothandizira anthu omwe akukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Poyankhula pomwe amapereka thandizoli ku komiti yotolera ndalama
za ndondomekoyi. Mkulu wa zamalonda ku kampani ya Sidico a Dennis Nzalimbo ati iwo amazindikira kufunika kwa dongosolo lomwe mtsogoleri wa dziko linoyu anakhazikitsa. Ngati Sidico timaona kuti ndichofunikira kuti pamene anthu agwiridwa zovuta komanso ali ndi zikhumbokhumbo kuti tizibwerapo ndi kuthandizirapo. Ifeyo ngati kampani timagwira ntchito limodzi ndi anthu kuti kampani ipite patsogolo ndi kuti anthu miyoyo yawo ikhale kuti ili pabwino. So pamene anzathu akhudzidwa komanso ngakhale ana asukulu pamene akuvutika kufuna chithandizo, nayiona kuti ndichoyenera kuti ngati kampani tigwirapo tilowerepo tagwire manja a president ndi kuthandizapo mmene tingathere. Anthu onse amene akukhudzidwa ambiri kumalawi muno 80% ya anthu amene ndi alimi, ndipo alimiwo amagwiritsa ntchito mbewu zathu ife za Sidico. So ndikuti zinthu zimenezi zikagwira zikukhudzanso anthu ambiri. Komanso ana sukulu amene akuthandizidwa ndi zimenezi, ana sukulu adzagwiranso ntchito kuno ku Sidico. Tikaphunzitsa kwa sapota kwa pasapoti ndikuti kutsogoloko adzagwiranso ntchito ngati pano adzapititsanso patsogolo chitukuko cha dziko lino. Ndipo mawu ake wapampando wa komiti yotolera ndalama zoyendetsera ntchitoyi a Boyd Luwe wati kampani ya Sidico ndi bwenzi lenileni pa ntchito yothandiza amalawi pomwe yakhala ikuthandiza ntchitoyi kuyambira pomwe inakhazikitsidwa mchaka cha 2022. Ndisangalala kwambiri kuti kampani ya Sidico yaganizanso kuti igwirane manja ndi mtsogoleri wa dziko lino popereka ndalama za 10 million kwacha. Mwanena bwino unena kuti kampani chiyambitsire dongosolo ilili takhala limodzi ndi komiti kusongeza ndalama kugwirana manja ndi president kuti ntchito imene komiti inakhazikitsa iyende bwino. So lero ife ndisangalala kwambiri kuti kampani kupereka 10 million kwacha. Monga mukudziwa maya muno business panopa ndiyovuta, kampani kuti itenge ndalama zochuluka choncho kupereka ku ntchito ngati iyi tachiona ngati chapamba kwambiri. Kwa ife nkungothokoza ngati a komiti kuti kampani ya Sidico ipitirire kuyenda bwino, kuti mgwirizano umene nawo ifeyo ndi kampani ya Sidico pogwira ntchito iyi upitirire, kuti ana ambiri amene akulephera kumaliza maphunziro awo ma university a dziko lino komanso anthu amene akupulumuka ngozi zachilengedwe mdziko munomu alandire thandizo loyenera. Kampani ya Castel nayo yapereka ndalama zokwana 10 miliyoni kwacha ku mpikisano wa golf wa mtsogoleri wa dziko lino omwe cholinga chake ndi kuthandizira ophunzira osowa komanso anthu omwe anaphinjika ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Castel Malawi tinachiona chofunikira kwambiri kuti tipereke ndalama imeneyo ku Presidential Golf Charity chifukwa chokuti nthawi imene kunali cyclone Freddy tinali mmodzi mwa makampani amene tinakhala affected kwambiri ma operations athu mmene tragedy imene inachitikira. So motero tinachiona chamtengo wapatali kuti tibwerenso tigwirane nawo manja. Tsopano tikupatsirani kwa anzathu mu mzinda wa Blantyre pamene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wafika mu mzindawo.